Bir insanın düşünceleri silinebilir mi? İnançları, kimliği, hatta vicdanı tamamen yeniden yazılabilir mi? CIA'nin gizli laboratuvarlarından Kuzey Kore'nin totaliter rejimlerine, kült liderlerinin seçilmiş vaatlerinden dijital çağın algoritmalarına. İnsan zihni nasıl bir bal mumu gibi şekillendiriliyor? Bugün insan psikolojisinin karanlık yüzünde beyin yıkama tekniklerinin sır perdesini aralıyoruz. Jim Jones'un ölüm provaları, MK Ultra'nın LSD deneyleri ve Hitler gençliğinin kayıp çocukları. Gerçek sandığınızdan daha karanlık. Zihninizin kontrolü kimde? Cevap şimdi başlıyor. Soru şu: bir yalan ne kadar çok tekrarlanırsa gerçek sanılır. Bu söz, propaganda yoluyla yapılan beyin yıkama tekniğinin ölümcül gücünü özetliyor. Peki devletler, savaş ve kriz dönemlerinde halkın zihnini nasıl şekillendirdi? İnsan psikolojisinin karanlık yüzünün beyin yıkama teknikleri bölümünde tarihin tozlu raflarından çıkan propaganda tekniklerini ve zihinleri nasıl körleştirdiklerini anlatıyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası, Goebbels liderliğinde günde 2000'den fazla radyo yayını yaparak halkı manipüle etti. Ancak asıl ilginç olan, bu yalanların sıradan insanlar tarafından gerçek olarak benimsenmesiydi. Belki de insan psikolojisinin en karanlık yüzü tam bu noktada başlıyordur. Propaganda, beyin yıkama teknikleri için tıpkı sanat kadar önemli bir bilimdi. Tarihin en etkili 3 manipülasyon tekniğini ve çarpıcı örnekleriyle bunu anlatmaya çalışalım. Sovyetler Birliği dev afişlerle düşman imajını halkın zihnine kazıdı. Örneğin "Kapitalistler vampirdir" sloganlı afişler, Batı'yı kan emen canavarlar olarak resmetti. Renkler ve semboller bilinçaltını hedef alıyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya her gün 10 milyon broşür dağıttı. "Tanrı bizimle" sloganı askerleri cepheye sürmek için kullanıldı. Marşlarsa insanlara aidiyet ve gurur aşıladı. Sovyet sineması Sergei Eisenstein'ın Potemkin Zırhlısı gibi filmlerle devrim karanlığını romantize etti. İzleyicilerin %85'i bu filmleri eğlence değil, resmi gerçek olarak benimsedi. Peki ya Amerika? Vietnam Savaşı'nda medya askerleri kahraman göstermek için sahte görüntüler yayınladı. Gerçekler ancak yıllar sonra ortaya çıktı. İşte bu yüzden insan psikolojisinin karanlık yüzüne kulak vermelisiniz. Propaganda yoluyla yapılan beyin yıkama, toplumları kolektif hipnoza soktu. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'da milliyetçi fikirleri destekleyenlerin oranı %30'dan %70'e fırladı. Propaganda, halkı adeta savaş makinesine dönüştürdü. Propagandaya maruz kalan bireylerin eleştirel düşünme testlerindeki başarısı %40 azaldı. Tekrarlanan mesajlar zihni pasifleştirdi. Nazi döneminde Yahudi karşıtı broşürler, halkın %65'inin soykırıma sessiz kalmasını sağladı. Sosyal medya algoritmaları, siyasi troll hesaplar ve deepfake teknolojisi. Modern propaganda, tarihin karanlık mirasını dijital bir çağa taşıyor olabilir mi? Unutmayın, gerçeğin sesi her zaman yalanın gürültüsünden daha zayıf çıkar. Soru şu: bir insanın düşünceleri, inançları ve hatta kimliği silinebilir mi? Bu soru 5. bölümümüzün temelini oluşturacak. Beyin yıkama ve kültler, insan zihninin manipüle edilebilirliğinin en ürkütücü kanıtlarıdır. Kült liderler, savunmasız insanlara adeta zihinsel köleler haline getirirken, izleyicilerimize şu soruyu soruyoruz:
siz olsanız direnebilir misiniz? Dünya çapında 3000'den fazla aktif kült olduğu tahmin ediliyor. Bunlardan biri olan Halk Tapınağı 1978'de 900'den fazla insanın toplu intiharıyla sonuçlandı. Lider Jim Jones üyelerine ölüm provaları yaptırarak zihinlerini adeta bir bal mumu gibi şekillendirmişti. İşte bu insan psikolojisinin karanlık yüzünün en çarpıcı örneklerinden yalnızca biri. Beyin yıkama bir gece vakti değil, adım adım işleyen bir süreç. İşte kültlerin kullandığı kritik teknik ve çarpıcı örneklerden bazıları. Kültler, üyelerini ailelerinden, arkadaşlarından ve hatta gerçeklikten koparır. Örneğin Jonestown yerleşiminde Jim Jones, üyelerinin iletişimini tamamen keserek onları Guyana ormanlarına hapsetti. Dış dünya tehlikeli ilan edildi, gerçekler susturuldu. Kült liderleri üyeleri önce koşulsuz sevgiyle sarar, sonra korkuyla kontrol eder. Charles Manson takipçilerine aile olduklarını söylerken aynı zamanda onları cinayet işlemeye zorladı. Manson ailesi üyeleri liderlerinin sözlerini Tanrı'nın emri gibi görüyordu. Sürekli tekrarlanan şarkılar, sloganlar ve uykusuz bırakılan ritüellerle zihinler yorulur. Muniz grubu üyelerini günlerce çalıştırarak fiziksel ve zihinsel olarak tüketti. Yorgun bir beyin direnemez. Peki ya Scientology? Üyelerini seviye atlama vaadiyle gizemli öğretilere bağlıyor ve dış dünyayı düşman ilan ediyorlar. Beyin yıkama, geri dönüşü olmayan bir yola sokabilir insanı. Mağdurlarının %70'i travma sonrası stres bozukluğu yaşıyor. Heaven's Gate üyeleri 1997'de uzay gemisi inancıyla intihar ettiklerinde artık kendi isimlerini bile kullanmıyorlardı. Her yıl 10.000'den fazla insan kültlere dahil oluyor. FBI'ye göre bu grupların %40'ı şiddet eğilimli. 1993'teki Waco katliamında 80 kişi öldü. Kurbanların çoğu lider David Koresh'in kıyamet propagandasına inanan çocuklardı. İnsan psikolojisinin karanlık yüzü işte tam da burada devreye giriyor. Zayıf anlarınız birinin silahı haline gelebilir. Soru şu: bir devlet kendi vatandaşlarını kobay olarak kullanabilir mi? Bu soru CIA'in MK-Ultra projesinin ürkütücü gerçeğini ortaya koyuyor. Soğuk Savaş'ın en karanlık döneminde insan zihni bir savaş alanına dönüştürüldü. İnsan psikolojisinin karanlık yüzü bu bölümde devlet destekli zihin kontrolünün sınır tanımaz vahşetini gözler önüne seriyor. Şok edici bir gerçek söyleyelim. MK-Ultra kapsamında Frank Ollins adlı bir CIA biyokimyacısı meslektaşları tarafından habersizce LSD'ye maruz bırakıldı. 9 gün sonra bir otel penceresinden atlayarak intihar etti. Ölümü yıllarca kaza diye gizlendi. MK-Ultra insanlık dışı yöntemlerle zihnin sınırlarını zorladı. Beyin yıkayan bu projenin en korkunç tekniklerine bir göz atalım. Kanada'daki Dr. Evan Cameron, hastalarını bilinç temizliği adı altında haftalarca uyutmadan elektroşok vererek işkence etti. Deneklere yapay çocukluk anıları enjekte edilmeye çalışıldı. Kurbanların çoğu hafıza kaybı ve şizofreniyle yaşamak zorunda kaldı. Hakikat serumları ve uzaktan kontrol projesinin en çılgın hedefi hipnozla suikastçılar yaratmaktı. Deneklere belirli bir kelime duyduklarında otomatik hareket edecek şekilde programlanmaları denendi. Hiçbiri başarılı olmadı. Ancak binlerce insanın zihni geri dönüşsüz şekilde tahrip edildi. Peki ya Project Artichoke?
CIA bu alt projeyle Sovyet ajanlarını hipnozla itiraf ettirme yöntemlerini test etti. MK-Ultra, insanlık tarihinin en karanlık deneylerinden biri olarak kayıtlara geçti. 20.000'den fazla kobay, 1953-73 yılları arasında Amerika ve Kanada'da farkında olmadan deneylere maruz kaldı. 1975'te Church Komitesi tarafından ifşa edilen projede kurbanların çoğu adalet savaşını kaybetti. Frank Olens'ın ailesine 1976'da sadece $750.000 ödendi. İnsan psikolojisinin karanlık yüzü işte burada devreye giriyor. Devletler güç uğruna insanlığı nasıl hiçe sayar? MK-Ultra'nın üzerinden 50 yıl geçti. Peki günümüzde dijital zihnin kontrolü veya nöroteknoloji deneyleri yapılıyor olabilir mi? Soru şu, bir ülkenin tamamı bir kült haline getirilebilir mi? Kuzey Kore bu soruya evet demenin en doğru yolu. Kim Il-sung'dan bugüne Juche ideolojisi ve lider kültü 25 milyon insanın zihnini adeta demir bir kafese kapattı. İnsan psikolojisinin karanlık yüzü bu bölümde dünyanın en totaliter rejiminin zihinleri nasıl köleleştirdiğini gözler önüne seriyor. Beyin yıkama tekniğine en güzel örnek şu olabilir. Kuzey Kore'de her sabah okullarda Kim Jong-il'in doğumunu kutlamak için çocuklar yapay yağmur altında şarkı söylüyor. Çünkü devlete göre liderlerinin doğumu göklerin hediyesidir. Kuzey Kore'nin beyin yıkama sistemi doğumdan ölüme kadar her anı kontrol altında tutar. Okul kitapları lider övgüsü ve düşman nefretiyle dolu. Bir matematik sorusu şöyle. 10 Amerikalı asker öldürdük, 3 kahramanımız şehit oldu. Kaç düşmanımız kaldı? Çocuklar sayı saymayı bile nefretle öğreniyor. Devlet çocuklara ebeveynlerinizi ihbar edin diye öğretir. Shin Dong-hook siyasi bir kamp doğumlu tek kaçak. Annesinin idamını izlediğini ve kardeşini açlıktan öldürdüğünü itiraf etti. Aile bağları lider sadakatinin yanında hiçtir. Her evde Kim ailesinin portreleri asılıdır. Tozlanırsa aile ceza kampına gönderilir. Doğum günleriniz yoktur. Kutlanacak tek tarih liderlerin doğum günleridir. Juche ideolojisi Kuzey Korelileri robotlaştırdı. Siyasi kamplarda tutulan 200.000'den fazla mahkum kölelik ve işkence altında yaşıyor. Kamplarda doğanlar dış dünyanın varlığından bile habersiz. Halkın %99'u devlet propagandasını gerçek sanıyor. Dünya onlar için bir kapitalist cehennem. İnsan psikolojisinin karanlık yüzü işte burada devreye giriyor. Bir insan doğduğu andan itibaren bir kültün parçası olmaya nasıl mahkum edilir? Kuzey Kore'de doğsaydınız Kim Jong'a tapar mıydınız? Yoksa Shin Dong-hook gibi bir kaçak olmayı göze alır mıydınız? Unutmayın, özgürlük sorgulayan bir zihinle başlar. Bir insanı sevgiyle besleyip korkuyla köleleştirmek mümkün mü? Bu soru duygusal manipülasyonun ölümcül dansını anlatıyor. İnsan beyni sevgi ve aidiyet ihtiyacıyla hareket ederken korku ve terk edilme hissiyle de kırılganlaşır. İnsan psikolojisinin karanlık yüzü bu bölümde manipülatörlerin bu iki duyguyu nasıl bir silaha dönüştürdüğünü ve beyin yıkama tekniği olarak kullanıldığını gözler önüne seriyor. Duygusal bağ kurma teknikleri bir insanın 10 gün gibi kısa sürede bir kültün sadık üyesi haline gelmesini sağlıyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Manipülatörler insan zihnini sevgi ve korku terazisinde tartarak kontrol eder. İlk adım
kurbanı koşulsuz kabul ve ilgiyle sarar. Örneğin Scientolog Kilisesi, yeni üyelere ruhsal danışmanlık adı altında yoğun ilgi gösterir. Size hayatınızdaki boşluğu biz dolduracağız mesajı verilir. İkinci adımda dış dünya tehlikeli ve yalnız bir yer olarak resmedilir. Manson ailesi üyelerine toplum sizi reddetti ama biz sizi seviyoruz diyerek onları ailelerinden kopardı. Son adım, kişiyi biz tanımına hapseder. Ritüeller, grup şarkıları ve sürekli tekrarlanan sloganlarla bağımlılık pekiştirilir. Jonestown üyeleri her sabah Jim Jones bizim kurtarıcımız diye slogan atarak kolektif bir trans haline girdi. Manipülasyon yoluyla beyin yıkama teknikleri insanları robotlaştıran bir süreçtir. Duygusal bağ kurma teknikleri bir insanı 10 günde kült üyesi yapabiliyor. Bu süre 1970'lerdeki Munoz tarikatında kanıtlandı. Duygusal manipülasyon uygulanan gruplarda inanç sistemine bağlılık %85'e çıkıyor. Klinik deneylerde 4 günde güven kazanılan deneklerin %70'i sorgusuz itaat ediyor. Heaven's Gate üyeleri liderleriyle kurdukları duygusal bağ nedeniyle uzay gemisi hikayesine inanarak toplu intihar etti. İnsan psikolojisinin karanlık yüzü işte burada devreye giriyor. Sevgi bir silah olarak kullanıldığında zihninizi ele geçirebilir. Sosyal medyadaki pozitif topluluklar, iş yerindeki aile ortamı vaatleri. Modern dünya, duygusal manipülasyonun yeni bir çağını mı yaşıyor? Bir insanı aç ve uykusuz bırakırsanız, zihnini ele geçirmeniz ne kadar sürer? Bu soru bilişsel yüklemenin karanlık sanatını özetliyor. Bilim, yorgun ve aç bir beynin telkinlere karşı savunmasız olduğunu kanıtlıyor. İnsan psikolojisinin karanlık yüzü bu bölümde uykusuzluğun ve beslenme bozukluğunun nasıl bir manipülasyon silahına dönüştüğünü anlatıyor. CIA'in MK-Ultra projesinde denekler 86 saat uykusuz bırakıldı. Sonunda birçoğu halüsinasyonlar görerek kendi isimlerini bile unuttu. Peki bu teknikler günümüzde nerede kullanılıyor? Manipülatörler fizyolojik ihtiyaçları bir kontrol mekanizması olarak kullanır. 3 tuhaf beyin yıkama tekniğinden bahsedelim. Geceleri kasıtlı uyku bölünmeleri ve gün içinde mikro uykularla zihin yorulur. Guantanamo kampında mahkumlar 96 saat boyunca uyanık tutularak itirafa zorlandı. Yorgun beyin gerçekle hayali ayırt edemez hale geldi. Besin takviyeleri kesilir, şeker ve protein alımı kısıtlanır. Kuzey Kore'deki siyasi kamplar mahkumları günde 100 kaloriyle yaşamaya zorlayarak beyin fonksiyonlarını çökertiyor. Açlık kişiyi telkinlere açık hale getiriyor. Her uyku molasından sonra tekrarlanan mesajlar verilir. Örneğin terör örgütleri kaçırdıkları rehinelere uyku yoksunluğu ve açlıkla birlikte ideolojik sloganlar dinletir. Yorgun zihin bu mesajları içselleştirir. Bilimsel sonuçlardan da bahsedelim. 16 saatlik uyku yoksunluğu telkin kabul oranını %40 arttırıyor. Askeri sorgu protokollerinde bu teknik hala kullanılıyor. Uzun süreli uygulamalarda dikkat süresi %50 azalırken, yeni gerçekler benimseme hızı 2 katına çıkıyor. Suriye'deki Esad rejimi, muhalifleri açlık ve uykusuzlukla sorgulayarak sahte itiraflar aldı. Kurbanların %70'i kalıcı hafıza kaybı yaşadı. İnsan psikolojisinin karanlık yüzü, bir insanı fiziksel olarak çökertmenin, zihnini ele geçirmenin
en kısa yolunu sorguladı. Modern dünyada dijital uyku sabotajı ve fast food bağımlılığı. Bunlar da bir tür kontrol mekanizması mı? Unutmayın, bedeninizi aç bırakanlar zihninizi de çalabilir. Bir insan sadece gördüğü kadarını mı bilir? Bu soru, bilgi kontrolünün insan zihnini nasıl esir aldığının temelini oluşturuyor. Devletler ve manipülatörler medyayı bir silah gibi kullanarak gerçekliği yeniden yazıyor. İnsan psikolojisinin karanlık yüzü, bu bölümde sansürün ve algoritmaların zihninizi nasıl dar bir kafese hapsettiğini gözler önüne seriyor. Şok edici bir gerçek. Kuzey Kore'de internet erişimi olan sadece %0.01'lik bir kesim var. Bu kişiler bile devletin Kwangmyon adlı kapalı ağına mahkum. Dış dünya onlar için bir masaldan ibaret. Bilgi kontrolü modern çağın en etkili zihin hapishanesi. İşte en yaygın 3 teknik. Çin, dünyanın en geniş internet sansürü ağı olan büyük güvenlik duvarıyla sosyal medya, haber siteleri ve hatta akademik makalelere erişimi engelliyor. 2023 verilerine göre Çinlilerin %95'i sadece devlet onaylı haber kaynaklarına güveniyorlar. Rusya'da devlet sosyal medyada troll çiftlikleri kullanarak yalan haberleri viral hale getiriyor. Bu araştırmaya göre Rus vatandaşlarının %70'i Ukrayna Savaşı hakkındaki resmi açıklamaları sorgulamıyor. İran'da VPN kullanımı ağır cezalarla yasak. Buna rağmen halkın sadece %10'u sansürü aşarak bağımsız haberlere ulaşabiliyor. Devlet gizli dinleme yazılımlarıyla bile bu erişimi takip ediyor. Sansür uygulanan bölgelerde bir kullanıcı ayda sadece 2 bağımsız makaleye erişebiliyor. Sansüre maruz kalan gençlerin %60'ı alternatif görüşleri araştırmanın gereksiz olduğunu düşünüyor. İnsan psikolojisinin karanlık yüzünün çıkardığı sonuç, gerçek gücü elinde tutanın tek elinde olabilir. Sosyal medya algoritmaları, kişiselleştirilmiş haber akışları. Modern dünya size özel bir gerçeklik mi sunuyor? Unutmayın, bir şeyi görmüyorsanız onun var olmadığı anlamına gelmez. Soru şu: bir insan sırf bir üniforma veya ünvan yüzünden neden kendi vicdanını susturur? Bu soru, otorite ve korkunun insan zihnini nasıl köleleştirdiğini anlamak için kritik. İnsan beyni güçlü figürlere itaat etmeye programlıdır. Ancak bu itaat bir kılıç gibi kullanıldığında insan psikolojisinin karanlık yüzü ortaya çıkar. Milgram deneyinde katılımcıların %65'i otorite figürü emrettiği için başka bir insana ölümcül elektroşok vermeyi kabul etti. Peki ya bu güç bir çocuğun zihnini ele geçirmek için kullanılırsa? Otorite figürleri insanları korku ve vaatlerle kontrol eder. Bu en yaygın beyin yıkama tekniklerinden biridir. Askeri üniformalar, dini kıyafetler veya beyaz önlükler. Güçlü bir imaj, itaati otomatikleştirir. Naziler, Hitler gençliği üyelerine askeri üniformalar giydirerek onları üstün ırkın neferleri ilan etti. 12 yaşındaki çocuklar bu üniformaları kutsal bir zırh gibi benimsedi. Yanlış düşünürsen cehennemi yaşarsın. Korku belirsiz olduğunda daha etkilidir. Gestapo, Alman halkını her an izlendikleri hissiyle yaşattı. Çocuklara ebeveynlerini ihbar etmezlerse ailelerinin kaybolacağı söylendi. Hitler gençliğinde itaat eden çocuklar kamplarda onur madalyaları aldı. Ancak bu ödüller bir psikolojik kancaydı. Sadık kal, yoksa her şeyini kaybedersin. Naziler
gençleri ırkçılık ve sadakatle zehirledi. İşte korkunç detaylar. Çocuklara Yahudilerin kafatası yapısı, aşağılık gibi sahte bilgiler öğretildi. Sınıflarda ırk hiyerarşisi grafiklerle anlatıldı. Liderlerinizi babalarınızdan çok sevin sloganıyla ebeveynler düşman ilan edildi. Çocuklar ailelerini ihbar etmeye zorlandı. 1945'teki Berlin Muharebesi'nde 12 ile 14 yaş arasındaki çocuklar tanklara el bombası atmak için cepheye sürüldü. Birçoğu ölürken bile Hitler'in zaferine inanıyordu. İşte hem insanın psikolojik karanlık yüzü hem de beyin yıkamanın korkunç gerçekleri insanı şaşırtmaya devam ediyor. Belirsiz ceza tehdidi rasyonel direnci %35 kırdı. Günümüzdeki terör örgütleri de bu tekniği kullanıyor. Savaştan kurtulan Hitler gençliği üyelerinin %80'i bize yalan söylediler diyerek travmalarını anlattı. Düşünün, günümüzde siyasi liderler, sosyal medya fenomenleri veya uzman ünvanlı kişiler. Modern otoriteler zihninizi nasıl şekillendiriyor? Bir insanın zihnini ele geçirmek için ne gerekir? Sevgi mi, korku mu yoksa sadece bir üniforma mı? Sosyal medyanızda gördüğünüz her gönderi, izlediğiniz her video birilerinin zihninizi yeniden programlama çabası olabilir mi? Unutmayın, gerçek özgürlük sorgulayan bir zihinde başlar. İnsan psikolojisinin karanlık yüzü bir sonraki bölümde yine önemli bir konuyu ele alacak. Yeni bölümde görüşmek üzere.